Վանայ Ձայն-էն կը շարունակենք մեր հաղորդումը, յարգելի ունկնդիրներ եւ ակնդիրներ։ Ճիշդ է, մենք տակաւին նուէրներ ունինք փոխանցելի, քիչ առաջ ալ ըսինք, մենք մեր ունկնդիրներէն խնդրեցինք գինի եւ քնեֆէ, հայկական գինի, շիշ մը հայկական գինի, որ արժէքաւոր նուէրներ ունինք, սիրելիներ, պիտի տրամադրենք մեր ունկնդիրներուն, քանի ատքան քնեֆէի մասին խօսեցաք, եթէ կրնաք մեզի քնեֆէ բերել եւ հայկական գինի։ Ով որ բերէ, նուէր պիտի ստանայ։ Ուրեմն, սիրելիներ, այս պահուս Վանայ Ձայն-ի ստուդիոներէն ներս կը հիւրընկալենք Վանայ Ձայն-ի տնօրէն ընկեր Վիգէն Աւագեանը։ Բարի կէսօր, ընկեր։ Բարի կէսօր, եւ վարձքերդ կատար, Հուրի եւ Վարդան։ Շնորհակալ ենք։ Ինչպէ՞ս են տրամադրութիւնները։ Մէկ հատ դուք ձեր վկայութիւնը ըսէք մեր քովէն։ Նման յայտագիրներով բարձր չի կրնար չըլլալ, մանաւանդ եթէ ունկնդիրները առիթ չունին, բայց ես առիթ ունիմ նաեւ տեսնելու ետեւը կատարուող աշխատանքը, այս ստուդիոյին անդին, DJ-ին քովը հաւաքուած երիտասարդ տղոց խանդավառութիւնը այս ամբողջ օրուան ընթացքին, եւ լսելով նաեւ այդ հեռաձայններու տարափը, որ բաւական է կարօտցած էինք, մեր ունկնդիրներն ալ հաւանաբար կարօտցած էին, եւ նաեւ ու մանաւանդ այդ նուէրներու շարքը, անվերջանալի շարքը, որ չհասանք բաժնելու, եւ կը խոստանամ, որ Սուրբ Ծննդեան տօնին առիթով շարունակենք նուէրներ տրամադրել։ Այս բոլորը, եթէ ապացոյց են բանի մը, այն որ Վանայ Ձայն-ը իսկապէս լիբանանահայութեան եւ ամբողջ սփիւռքահայութեան հարազատ, սիրելի ձայնը եղած է եւ տակաւին կը մնայ։ 2025 տարին հասաւ իր աւարտին։ Արդեօք Վանայ Ձայն-ի տարին ինչպիսի՞ տարի մըն էր, դուք պիտի ներկայացնէք։ Հիմա լաւ կ'ըլլայ այս հարցումին պատասխանեն նախ մեր ունկնդիրները, իրենք են դատաւորը, իրենք որ 365 օր մեզի հետ եղան, տարբեր յայտագիրներ լսեցին, երգացանկեր լսեցին, տարբեր հիւրեր տեսան, մտիկ ըրին, առաջին նիշը պիտի տայ ունկնդիրը։ Վստահաբար։ Մենք իբրեւ պատասխանատուներ բնականաբար կը ծրագրենք, կը կազմակերպենք եւ կը փորձենք լաւագոյնը ներկայացնել։ Միշտ չէ որ կը յաջողինք, որովհետեւ նաեւ մեր կամքէն անկախ պայմաններ կան, Լիբանանի մէջ ըլլալով, այդ պայմանները միշտ չէ որ ի նպաստ մեզի են, բայց կը փորձենք առաւելագոյնը։ Այդ առաւելագոյնին հասնելու համար գործակցութիւններու կը դիմենք, կը դիմենք նորութիւններու եւ կը դիմենք միշտ ժամանակին հետ քայլ պահելու այդ մարտահրաւէրին։ Անցեալ Նոր տարին, կը յիշեմ, ըսած էի, որ այսօրուան ռադիոկայանները հիմնական երկընտրանքի մը առջեւ են, որ կամ social media-ն կը բերեն ռադիօ, այսինքն ռադիոհաղորդումները կ'ընեն զգայացունց լուրերու մասին, քիչ մը հասարակ բաներու մասին, որպէս ունկնդիր ներգրաւեն, եւ կամ ռադիոն կը տանին social media։ Եւ ըսած էի, որ մենք երկրորդ ընտրանքին դիմեցինք, եւ պէտք է ըսել, որ այսօր 365 օր ետք կրնամ ըսել, թէ մենք բաւական ձեւով յաջողեցանք այդ աշխատանքի մէջ։ Օրինակի համար, հայկական աշխարհի մեր լուրերը դարձան դիտելի նիւթ դիմատետրի վրայ, յիշատակելիները դարձան reel-եր այլեւս, որքան որ կրնանք, բնականաբար, մեր յայտագիրներէն դիմանկարը եւ ունկնդրութեան վայելքը, երբ որ առիթը ներկայացաւ, Հայաստանի մէջ նկարահանումներ կատարեցին, այսինքն որքան կարողացանք ստուդիոյէն դուրս գալ, միայն ձայնի սահմաններէն դուրս գալ, գացինք։ Նաեւ փորձեցինք, փորձեր կատարեցինք, որ այն յայտագիրները, որոնք արձանագրուած յայտագիրներ են, անոնք եւս տեղադրել Facebook-ի վրայ, YouTube-ի վրայ, յատուկ նկարներով կամ, ինչպէս որ անցեալ օրը պատահեցաւ Անճարի քաղաքապետին հարցազրոյցը, որ հեռաձայնային էր, բայց նաեւ նկարներու համադրումով փորձեցինք նիւթը լսողականէն վերածել տեսողականի։ Ասիկ ենթադրեմ մեր տարածումը ընդլայնեց, եւ եթէ թիւերու հաշուով խօսինք, մէկը բաղդատական մը կատարէ, մենք կրնամ վստահեցնել, որ 25-էն 30 առ հարիւրով տարուան ընթացքին յառաջընթաց արձանագրած են մեր թիւերը ընկերային ցանցերու վրայ։ Բնականաբար կան մեր աւանդական ունկնդիրները, մեր մեծ մամիկները, մեր ինքնաշարժի վարորդները, որոնք պզտիկ ռադիոները մտիկ կ'ընեն, այո, բայց նաեւ կան մեծ խաւ մը երիտասարդութեան, բայց յատկապէս Լիբանանէն դուրս կ'անդրադառնանք, որոնք մեզի կը հետեւին ընկերային ցանցերով, կը հետեւին մեր application-ով, մեր կայքէջով, որ վերանորոգուեցաւ, արդիականացաւ։ Հետեւաբար տարին այդպիսին էր, որ անցումը շարունակուեցաւ, տակաւին անցման ընթացքի մէջ ենք, մինչեւ որ հասնինք հոն, որ Վանայ Ձայն-ը ըլլայ լրիւ տեսողական, համացանցային TV ռադիոն, TV-ն գերակշռէ, ոչ թէ ռադիոն։ Այս անցումը անշուշտ դիւրին աշխատանք չէ, որովհետեւ պէտք է վարժեցնել, պատրաստել մարդիկը ռադիոյի սկզբունքներէն անցնելու պատկերասփիւռի սկզբունքին։ Այսինքն պիտի հագուի, շքուի, make-up ընէ, ուշադիր պիտի ըլլայ արտաքին հագուստ կապուստին, հոս կամերաներու հարց կայ, այս անկիւնէն առնուած, այդ անկիւնէն առնուած, աս իբրեւ ձեւ։ Երկրորդ, նաեւ բառամթերքը կը փոխուի։ Եւ որ ռադիոյի պարագային խօսնակը կը խօսի, կրնայ երկար ժամանակ խօսել, բայց TV-ի պարագային, երբ որ դիտողը կայ, կարճ նախադասութիւններ են, պիտի չձանձրանայ, շատ աւելի անմիջական պիտի ըլլայ խօսակցութիւնը, հաղորդական պիտի ըլլայ, նիւթին տիրապետած պիտի ըլլայ ինքը եւ մանաւանդ հիւրը։ Եւ հոս գաղտնիք մը չըսեմ, որ հիւրեր ապահովելու հարցը միշտ կը մնայ։ Հիւրեր, որոնք կրնան նաեւ կամերայէն չվախնալ, որովհետեւ ռադիոյի դիմաց կրնան աւելի նուազ շոք ունենալ, եթէ առաջին անգամն է, բայց երբ որ TV կայ, կամերա կայ, քիչ մը պարտաւոր է աւելի հաշիւ ընել։ Այս բոլորը եղան։ Անշուշտ նաեւ այլ մարտահրաւէրներ կային, որոնցմէ մէկը, կարգով կրնանք գալ բոլորին։ Այո, կ'ուզեմ նախ մեր կարեւորագոյն, մեր բոլոր յայտագիրներն ալ կարեւոր են, մեր բոլոր հաղորդումներն ալ, հաղորդումներուն վրայ մենք աշխատած ենք երկար ժամանակի վրայ, եւ, այո, չէ, չէ, թող մնայ, թող սպասէ, Ստերովիտինա, թող սպասէ մեզի։ Ունկնդիր մը եկած է արդէն, գինին բերած է, ինչ որ խնդրած էինք։ Ընկեր Վիգէն, այսպէս անդրադառնանք կարեւորագոյն իրագործումներուն այս տարուան, եթէ մեզի կրնաք նշել, իբրեւ Վանայ Ձայն-ի ընտանիք, մենք ինչ կրցանք իրականացնել, թէ ատիկա մնայուն յայտագիր ըլլայ, ըլլայ նոր յայտագիր ըլլայ, ի՞նչն էր, որ իւրայատուկ էր այս տարուան համար։ Ինծի համար անձամբ ամենէն կարեւորագոյնը երեսփոխանական ընտրութիւններու հանգրուանն էր, ուր մենք երկու շաբաթ, երկու քաղաքապետական, ներողութիւն, քաղաքապետի, թաղապետական ընտրութիւններուն երկու յաջորդական կիրակի 60 տեղէ 25 տեղ կիրակի մը, 35 տեղ երկրորդ կիրակի մենք լայվ ելանք։ Ասիկա աննախընթաց էր եւ փորձ մըն էր այսպէս TV լրատուական բաժինը ստեղծելու, յաջողեցանք, անշուշտ կային տակաւին աշխատանքներ, որոնք հիմնական պէտք է շարունակուին։ Ասի մէկ, որ մէկ օրուայ մէջ 35 տեղէն լայվ ելլես, իրագործում էր։ Երկրորդ, Ճիշդ Հնչենք-ի շարունակական յաջողութիւնը, որ կը պարտինք այն խմբակին, գլխաւորութեամբ Դուրի այս պարագային, որ դպրոցներ մտանք, որպէսզի նորահաս սերունդը մենք քովը երթանք, եթէ ինքը հայերէն մտիկ չըներ, այսօրուան աշխարհը այնպիսի, դուն պիտի երթաս քովը, ինչպէս մեր մնայուն ունկնդիրները գիտեն, ամէն առտու մենք WhatsApp, ով որ մեր WhatsApp գրուպին մէջ է կամ խմբակին մէջ է, այլապէս երկու գրուպ ունենք, մենք յայտագիրները կը ղրկենք, մենք իրենց կը դիմենք, մենք պատրաստ ենք այլեւս երթալու ունկնդիրի մօտ։ Բնականաբար յայտագիրներու որակական աշխատանքի վրայ աշխատցուեցաւ բաւական։ Տարբեր յայտագիրներ ունեցանք, տարբեր հիւրեր։ Ես կրնամ վկայել, որ առաջին կարգի հիւրեր մենք ունեցանք։ Հայաստանեան եւ սփիւռքեան չափանիշով ամբողջ տարուան ընթացքին հայրենի արուեստագէտներ, որ հոս Վարդանը եւ դուք հիւրընկալեցիք առաւօտները, ըլլայ դիմանկարի պարագային, ըլլայ շողարձակի կարգ մը հիւրերու պարագային, ըլլայ տարբեր-տարբեր յայտագիրներու պարագային, մենք ունեցանք առաջին կարգի հիւրեր բոլոր մարզերու մէջ։ Նաեւ լիբանանեան։ Նաեւ լիբանանեան։ Ալլան ալ չմոռնանք։ Եւ նաեւ ասոնց կողքին ունեցանք այսպէս ոչ հիւր, բայց մնայուն գործակից հիւրեր, ինչպէս քիչ առաջուայ պարագան, մեր հիւրին պարագան էր, Յասմիկին պարագան, տիկին Շաքէ Գարայեանին պարագան։ Եւ ուրախ եմ ըսելու, որ երբ որ կը խօսենք որակի մասին, մակարդակի մասին, Վանայ Ձայն-ի անձնակազմէն երեք հոգի գիրք հրատարակեց, ընթացքի մէջ է։ Տիկին Շաքէ Գարայեանը իր այստեղի ունեցած հաղորդումները գիրքի վերածեց, ներկայացուց։ Կարմեն Աճեմեանը իր աշխարհը, իր այսպէս մշակութային աշխարհը, գուսանական, աշուղական աշխարհի մասին գիրք հրատարակեց։ Մեր Կաղանդ պապան գիրքը տպագրութեան յանձնած է, եւ գիտեմ, որ նաեւ չորրորդ մը կայ, պիտի չըսեմ իմ անունը, գիրքի պատրաստութեան մէջ է։ Սա կը նշանակէ, որ նաեւ մեր խօսնակները, Վանայ Ձայն-ի աշխատակիցները որակի նախանձախնդիր են, թեթեւ ժամանց ներկայացնող չեն, երբ որ կու գան եւ տասնեակներով շէր կ'ըլլայ, դիտումներու կ'արժանանան, հարիւրաւոր մարդիկ կը սպասեն այդ յայտագիրները, ինչպէս Յասմիկի պարագային, օրինակի համար, եւ մեզ համար պատիւ է Յասմիկ ունենալ մեր կողքին, դուք ալ նշեցիք քիչ առաջ, եւ Յասմիկի պէս նաեւ այլ հիւրեր, որոնք սիրայօժար այս տօնական օրերուն ժամանակ կը տրամադրեն, խճողումի մէջ կու գան եւ օրուան տարբեր, տարուան տարբեր ժամանակներուն, առաւօտ կանուխ, կէսօրին, երեկոյեան, ճամբորդած ատեն, ճամբորդած, ուրիշ երկիրներ, չենք երբեմն կը ստիպուինք արձանագրել, ատոր համար զատ կարգադրութիւն պէտք է ըլլայ, եւ մեր թեքնիկ խմբակի տղաքը, մեր ձայնահաղորդավարները, արձանագրողները, այս բոլորը սեւ աշխատանքը, որ այս աշխատանքը, որ դուրս կու գայ, հսկայ բանակ մը կայ, որ 30-35 հոգի է, կ'աշխատի այս ամբողջը հրամցնելու համար։ Հիմա բնական է, միշտ սխալներ կրնան պատահիլ, չաշխատողն է, որ միայն չի սխալիր, բայց կը փորձենք օգտուիլ։ Կրնանք աւելի լաւ անել, կրնանք անել։ Միջոցներ ունինք, այն միջոցները, որ մեզի ձեռնտու են, այս պայմաններու մէջ կը փորձենք առաւելագոյնը տալ։ Կը յաջողինք կամ ոչ, ունկնդիրները պիտի որոշեն։ Մեր ընտանիքի մասին խօսինք, Վանայ Ձայն-ի ընտանիք, մենք որովհետեւ մենք պաշտօնեայ չենք, ատիկա դուք ալ գիտէք, մեր ունկնդիրներն ալ գիտեն։ Մենք իբրեւ ընտանիք մեր կարելին ըրինք, դուք նշեցիք արդէն, բայց սխալներ ալ եղան։ Կ'ուզեմ անդրադառնալ մեր մարտահրաւէրներուն։ Այսպէս մեր ունկնդիրները հասկնան, որ մենք երբեմն, այո, մեր կամքէն անկախ, մենք շատ սխալներ ըրինք, ատի հաստատ։ Ամէն մարդ, ամէն յայտագրի մէջ սխալներ պատահեցան, բաներ պատահեցան։ Մենք, այո, կը ստանձնենք այդ պատասխանատուութիւնը, բայց բաներ ալ պատահեցան մեր կամքէն անկախ եւ յաճախ կը պատահին։ Այսպէս յիշենք մեր մարտահրաւէրները, որպէսզի մեր ունկնդիրներն ալ հասկնան, որ ներքին խոհանոցը ոչ ամբողջութեամբ, բայց բաժին մը որ հասկնան։ Այսինքն, եթէ պարզապէս թուղթով մայթով հաշուենք, որ վերջին 3-4 տարուան մէջ քանի վաստակաշատ ընտանիքի անդամ Լիբանանէն հեռացած է, չորս-հինգ անդամներ, որոնք ամէն մէկը 30 եւ աւելի տարուան ծառայութիւն ունէին։ Հիմա աս փոխարինելու հարցը կայ, փոխարինողի հարցը կայ։ Առաջին մարտահրաւէրը որ կայ, որ նիւթական ապահովելն ալ շատ աւելի դժուար է, մարդ գտնելն է։ Մարդ, որ կարենայ յանձնառութեան տակ մտնել, ծառայելու ընդունելի հայերէնով մը, որուն վրայ պէտք է աշխատցուի եւ դառնայ լաւ հայերէն, լաւ պաշարով, գոնէ ընդունելի պաշարով տեղեկութիւններու, համեմատաբար բնականաբար ձեւը նաեւ, ձայնը պիտի օգնէ, ձայնը Աստուծմէ տրուած շնորհ է, բախտաւոր էք, որ այդ երկուքը Աստուած ձեզի տուած է, ինձմէ լաւ ձայն ունիք այս իմաստով։ Այս ամբողջը պէտք է ամբողջացնել։ Առաջին մարտահրաւէրը, որ կայ, գացողին տեղ լեցնելու հարցն է։ Ճիշդ։ Եւ մենք ունեցանք այդ հաղորդավարներու կողմը չէ։ Չէ, չէ, չէ։ Ամեն իմաստով։ Այս տարի մենք մեր ամենէն երկարամեայ ձայնի հաղորդավարը Յակոբ Չպլաքեանը, ողջոյններս, մեզի հետ էր, մեզի հետ էր։ Մեկնեցաւ յարգելի պատճառներով, փոխարինողի հարց կար։ Ամենէն շատ երիտասարդացած կառոյցը մեր այս միջավայրի մէջ այս տարի Վանայ Ձայնն էր։ Մենք ունեցանք նոր դէմքեր թէ հայկական աշխարհի լուրերու մէջ, լրատուական բաժնի մէջ, թէ DJ-ներու բաժնի մէջ, ձայնահաղորդավարներու մէջ, թէ IT բաժնի մէջ երիտասարդ տղաք աշխատեցան, անոնք, որոնք կը պատրաստեն որ այդ յիշատակելիները, շատ երիտասարդ տղաք են, եւ նաեւ երիտասարդ տղաք ունեցանք ռադիոթատրոնի աշխատանքի մէջ։ Երիտասարդներով շրջապատուած ենք։ Այս տղաքը գուրգուրանքի պէտք ունին, ուղղութեան պէտք ունին, խանդավառութիւն ունին, փորձառութիւն չունին։ Մեծերս, դուք, մենք բոլորս պիտի փորձենք ուղղել, մեր փորձառութիւնը փոխանցել։ Սերունդները փոխուած են, ընդունինք, ճաշակները փոխուած են, մեր ունկնդիրները պիտի նկատեն, երգացանկերը փոխուած են, 20, 21 տարեկան, 22 տարեկան DJ-ին ճաշակը այն չէ, ինչ որ է 40 տարեկանի ճաշակը։ Ադիսը կրնայ ըլլալ, Ադիս Արմանդեանը շատ ծանօթ չըլլայ, մեր DJ-ները աս հարցը միշտ ունինք, իրենք այսօրուան նոր երգիչները գիտեն, կան աս հարցերը, բայց այնպէս պիտի ընենք, որ այս անցումը հեզասահ ըլլայ։ Ասի առաջին մարտահրաւէրն է։ Երկրորդը տեխնիկ հարցն է, որուն համար բարեբախտաբար լուծումներ կը գտնուին, որ կրնանք որ ներգրաւել տղաք, որոնք տեխնիկ իմաստով մեզի քայլ առ քայլ տանին առջեւ, բայց կայ նաեւ մեծագոյնը, որ նիւթականն է, նիւթական, տնտեսականն է։ Մեր ազգային բոլոր կառոյցներուն նման, մեր, եթէ չըլլան մեր արտասահմանի ունկնդիրները, չըլլան մեր արտասահմանի բարերարները, յատկապէս կը շեշտեմ, ճիշդ է, ծանուցող շրջանակ ունինք, բարեկամ շրջանակ ունինք, բայց անոնց տուածը սահմանափակ է, չի համեմատուիր այսօրուայ մեր պահանջներուն հետ, որոնք երթալէն կ'աւելնան, որովհետեւ արհեստագիտութեան հետ քայլ պահել կը նշանակէ նորութեան հետ քայլ պիտի պահես, ամէն մէկ նոր գործիք, ամէն մէկ նորութիւն գին է, դրամ է։ Հետեւաբար, շնորհակալութիւն պէտք է յայտնել հոս յատկապէս բոլոր անծանօթ մեր բարերարներուն, որոնց անունները մենք երբեք չենք յայտարարեր։ Պէտք է յայտարարել շնորհակալութիւն Մարաշի հայրենակցական միութեան, որ տեւաբար կը հաւատայ մեր առաքելութեան եւ կը հովանաւորէ Ճիշդ Հնչենք-ը։ Պէտք է յայտարարել, ըսել շնորհակալութիւն այսօրուան նուիրատուներուն եւ ընդհանրապէս մեր բոլոր տարուան ընթացքին յայտագիրներու նուիրատուներուն եւ, ըսեմ, բարերարներուն, բարեկամներուն, որոնք քսակները լայն կը բանան, երբ որ ամէն անգամ որ դիմենք, կը փորձենք գտնել այլ աղբիւրներ, մնայուն աղբիւրներ, բայց միշտ չէ որ կը յաջողինք, որովհետեւ, կ'ըսեմ, լիբանանեան պայմաններն ալ շատ ձեռնտու չեն այդ իմաստով։ Ասոնք հիմնական երեք մարտահրաւէրներն են՝ մարդուժը, տեխնիկ արհեստագիտութեան հետ քայլ պահելը եւ նաեւ երրորդը նիւթականի բաժինը, որ թող ըլլայ կոչ մը այս առիթով, որ անոնք, որոնք Վանայ Ձայն-ի սիրահար են, մնայուն ունկնդիր են, գիտեմ որ շատ կան դուրսը, այս տօնական օրերուն նաեւ թող նեցուկ ըլլան բարոյականի կողքին նիւթական իմաստով Վանայ Ձայն-ի աշխատանքներու քաջալերման եւ զարգացման բոլոր ծրագիրներուն, որոնք շատ են։ բայց կը կարօտին միջոցներու։ Գիտէք, ծախսերու մասին խօսելով միշտ հեռուէն դիտես, պաշտօնէութիւն կը մտածես միայն։ Մենք միայն, միայն մենք գիտենք մեքենաներու հետ կապուած, գոնէ այս տարի, այս տարի, ես ընկեր Վիգէն, անդեն, այս տարի չի մնաց բան, որ չպատահեցաւ։ Մեր ունկնդիրները չեն գիտեր, որ Անճարի մեր անթենը, Անճարի մեր գործիքը երկու, երեք անգամ աւրուեցաւ, եւ հիմա առժամեայ փոխարինող բան մը դրած ենք, ապսպրած ենք նորը։ Մեր միքսերը, 25 տարուայ միքսերը ամենէն ծախսալից աւրուեցաւ, մեր համակարգիչները յաճախ աւրուեցան, մեր UPS-ներու խնդիր եղաւ, թեքնիկ իմաստով ահաւոր խնդիրներ ունեցանք։ Այո։ Այո, եւ տակաւին չեն լուծուած կարգ մը հարցերը, յուսով ենք, բայց քայլ առ քայլ, քայլ առ քայլ կը փորձենք որ ամէն մէկուն լուծումը գտնել։ Հիմա ամենալաւ կողմը, որ ինտերնետի մեր ամենամեծ հարցը լուծեցին։ Ամենամեծ հարցը լուծեցին, եւ այլեւս ունկնդիրներ եւ ակնդիրներ չեն կրնար գանգատել, որ ձայնը կ'ընդհատուի կոր, նկարը կը կտրտուի կոր, որովհետեւ Վանայ Ձայնը fiber optics-ով օժտուեցաւ, ինչպէս Շաղզոյանը օժտուեցաւ, եւ ատալ կը պարտինք Կեդրոնական Կոմիտէի ճիգերուն։ Լաւ, ընկեր Վիգէն, մենք մեր ունկնդիրներուն յաճախ կ'ըսենք, այո, մենք Լիբանանի մէջ մեծ թիւով ունկնդիրներ, ակնդիրներ ունինք, բայց ատոր կրկնապատիկը մենք դուրսը ունինք։ Հետաքրքրական է ասոր մասին անդրադառնալ, երբ որ տարբեր երկիրներու մէջ կը միանան մեզի, եւ մենք գիտենք ժամերը, այսինքն, երբ որ վիդեօ մը, օրինակի համար, դիտում ունեցաւ մինչեւ կէսօր քանի մը հազար, երեկոյեան է, որ այդ հազարը կը կրկնապատկուի, որովհետեւ գիտենք, որ դուրսէն կը հետեւին։ Այսինքն, ի՞նչ ունիք ըսելիք մեր ունկնդիրներուն, որոնք Լիբանանէն դուրս կ'ապրին, Լիբանանի կարօտով կ'ապրին, եւ ամէն օր մտիկ կ'ընեն, եւ բոլոր յայտագիրները մտիկ կ'ընեն։ Գիտէք, մեր հարստութիւնն են անոնք, մեզի կը խթանեն, մեզի ուժ կու տան, ամէն մէկ comment որ կը գրեն, ամէն մէկ like որ կ'ընեն, մեզի անդրադարձնել կու տան, որ մենք առանձին չենք այս դժուար պայքարին մէջ։ Լիբանանի մէջ կան ունկնդիրներ, բնականաբար, բայց կայ նաեւ շերտ մը ունկնդիրներու, որոնք հետաքրքրուած չեն, հասկանալի պատճառներով, տարածուած դուրսն է մեր մեծ մասսան։ Մարդիկ, որոնք նախկին լիբանանահայեր էին, նախկին Միջին Արեւելքի հայեր էին կամ հայեր են, որոնք հայկականութեամբ ապրելու կարօտը, սէրը ունին եւ 24 ժամ հայերէն լսելու միակ միջոցը արեւմտահայերէն Վանայ Ձայնն է։ Հայաստանի մէջ եթէ ապրող են, արեւելահայերէն պիտի լսեն, եթէ Ֆրանսա են, Բելճիքա են, Գերմանիա են, Եւրոպա են, կամ Միացյալ Նահանգներու մէջ են, Ավստրալիա են, չունին 24 ժամուան կարելիութիւն։ Կրնան երգերաժշտութիւն մտիկ ընել, բայց յայտագիր մտիկ ընել, երբ դաստիարակիչ յայտագիր, որովհետեւ առաւօտեան Բարեւ յայտագրէն սկսեալ, ուր տարբեր նիւթերու մասին դուք կ'անդրադառնաք, սկսեալ թրենտներէն մինչեւ սննդագիտութիւնը, աւանդութիւնները, այս, այն, այն, մինչեւ երթալով լուրերը, լուրերէն ետք արաբերէն հարցազրոյցները, մինչեւ իսկ որոնք քաղաքական դաստիարակութեան կը նպաստեն, երեկոյեան մշակութային յայտագիրները, որոնք կան, եւ այս տարուայ մեր նորութիւնը, որ կար, նորութիւններէն մէկը, որ գիրքեր ներկայացուցինք։ Մենք 11 գիրք ներկայացուցինք։ Անոնք, որոնք գիրք կարդալու դժուարութիւն ունէին, Րաֆֆիի Խենթը ներկայացուցինք, Տատրագոմի հարսը ներկայացուցինք, Խաչատուր Աբովեանի Վէրք Հայաստանի ներկայացուցինք, տեսակ տեսակ 11 պատմական գիրքեր, եւ պիտի շարունակենք այս ընթացքը։ Անոնք, որոնք տունն են, կ'ուզեն մտիկ ընել, կրնան գիրք լսել, կարդալու դժուարութիւն ունին։ Բնականաբար նաեւ հայ երգը հնչեցնելը, արեւմտահայերէնով հնչող երգը, նաեւ մաքուր երգը։ Գիտէք, այսօր մենք կ'ապրինք թուային աղմուկի ժամանակը։ Թուային, այսօր digital աղմուկ մը կայ։ Աղմուկը այսպէս աղբանոցի պէս հազարաւոր երգեր կը թափուին մեր վրան։ Եւ ոչ միայն երգեր կը թափուին։ Ընկերային ցանցերու վրայ հազարաւոր քոմենթներ կը տեղան։ Ձախէն, աջէն, տարբեր փոստերու տակ աղմուկ մը կը ստեղծեն։ Այդ աղմուկին դիմաց դուն կարենաս մաղել հայկական, ընտիր, հանդարտ, մաքուր, դաստիարակիչ, սիրտը, հոգին ազնուացնող երգ տաս, տեղեկութիւն տաս, լուր տաս, յայտագիր տաս, դիւրին չէ, որովհետեւ վերջին հաշուով այս խօսնակներն ալ մարդ են, իրենք ալ օր մը կրնան անհանգիստ ըլլալ, անտրամադիր ըլլալ, ստուդիօ մտնեն, պատրաստ վիճակի մէջ չեն, ուշանան, խճողում մը պատահի, բայց երբ որ միկրոֆոնին դիմաց կ'հասցնեն, այդ ամէնը ետեւ կը ձգեն եւ կը սկսին իրենց առաքելութեան, ոչ թէ գործին։ Գործ չէ որ կ'ընենք հոս, ատոր համար ժամի հասկացողութիւն չկայ։ Երբեմն գիտեմ որքան կանուխ կու գաք, որքան ուշ կը մնաք, օրեր կը փոխուին, ժամեր կը փոխուին, աս ամէնը մեր կեանքի մաս կը կազմեն, մեր մշակոյթին մաս կը կազմեն, մեր դաստիարակութեան մաս կը կազմեն։ Ատոր համար կարեւոր է որ մարդիկ անդրադառնան այս բոլորին։ Շատ լաւ, այսպէս, տարին որպէս 2026 տարուան համար ոչ թէ խոստումներ, բայց ինչ ծրագիրներ կան, որոնց մասին կ'ուզէք անդրադառնալ անպայման, եւ մենք խոստումէ աւելին պիտի ըսենք մեր ունկնդիրները, պիտի փորձենք մեր կարելին ընել, իրականացնել մինչեւ գալ տարուան աւարտը։ Նայեցէք, կան ծրագիրներ, միշտ կան։ Ծրագիրներէն մէկը, 10 առաւել 1-ի փորձառութենէն մեկնելով, կարճ հաղորդում, յայտագիր մը ընել է social media-ի վրայ, որուն ձայնը բնականաբար Ռատիօ Լոյս է։ Մենք, 10 առաւել 1-ը թիրախ ունէր առաջին կարգի արուեստագէտները, արուեստագիտուհիները, յատկապէս անոնք, որոնք դուրսէն կու գան եւ կրնանք անպատճառ բռնել տարբեր առիթներով։ Բայց երկար ժամանակէ մեր մտածումին մէջ կար նաեւ բան մը ընել պարզ ժողովուրդին, ժողովուրդը աստղ դարձնել, ոչ թէ աստղը միայն ժողովուրդին քով բերել։ Եւ ծրագիր մը սկսանք, եւ անունը պիտի չտամ հիմա, առաջին հինգ յայտագիրները արդէն նկարուած են, խոստանանք Նոր տարիին հետ սկսիլ եւ ենթադրեմ բաւական երկար կեանք պիտի ապրի, ուր իր հետ այս աշխատանքը առջեւ պիտի երթայ։ Անտոնին նկարողն է, Հուրին խօսնակն է։ Ըսենք, որ մեր ունկնդիրներուն Սեւակն ալ էդիթորն է։ Սեւակն, անշուշտ, Սեւակն ալ էդիթորն է։ Գիտէք, ընկեր, բաւական է այս մասին ունկնդիրներ, ամէն անգամ որ 10 առաւել 1-ի վիդեօ կը դնենք, տակը քոմենթները եթէ կարդացի, քանի մը հոգի նշած է, որ երանի պարզ մարդիկն ալ խօսեն, ասի իրենց ալ փափաքն էր, որ անպայման այսպիսի յայտագիր մը ըլլայ, որ մենք երթանք նաեւ պարզ մարդոց քով, որոնք մէկական հերոսներ են իրենց կեանքի մէջ, ոչ մէկ կը թերագնահատենք, ոչ մէկուն, ընդհակառակը, այս մարդիկը չըլլան, մենք մեր առօրեան չենք կրնար, այսինքն, վերջին հաշուով մենք ինքնանպատակ չենք, մենք հայ մարդուն համար կ'աշխատինք եւ հայ մարդը մեր մեծագոյն արժէքն է։ Պարտաւոր ենք այսօրուան այդ հայ մարդը, որ առօրեայ տագնապներու մէջ, ազգային տագնապ, ընտանեկան, այսպէս, կենցաղային տագնապներու մէջ զաւակ կը մեծցնէ, ընտանիք կը պահէ, այդ մարդը նաեւ լոյսին տակ բերել, տեսէք աս մարդուն հերոսութիւնը։ Ուրեմն մէկը ատիկա է։ Երկրորդը, այս երիտասարդացման ընդհանուր ծիրին մէջ, ընդհանուր վարիչ մարմնին հետ գործակցաբար Կորիւն յայտագիրը պիտի վերադառնայ, պատանեկան միութիւններու յայտագիրը ամէն ուրբաթ պիտի վերադառնայ։ Երրորդ, գործակցութիւններու շարքը տակաւին պիտի շարունակենք։ Երկիր Մետիան, որ ժամանակաւորապէս փակուած էր, հիմա նորս վերասկսաւ, դարձեալ Երկրի, այս անգամ Երկրի հիւրասրահը չէ, Երկրի հարցը պիտի սկսենք Երկրի հետ գործակցաբար ներկայացնել։ Կան նաեւ երաժշտական որոշ ծրագիրներ, որոնք կարգ կը սպասեն, նայենք ինչպէս կ'ընթանայ Երկիրը, որովհետեւ հոս Լիբանան է, չես կրնար երկու շունչի վրայ ծրագրումներդ կատարել, պարտաւոր ես կարճ ծրագրումներ ընել, եւ թէ յանկարծ բան մը փոխուեցաւ, վերատեսութեան ենթարկես քու ծրագիրդ։ Կայ նաեւ բնականաբար նոր ուժեր ներգրաւելու հարցը, ասեմ մեր ծրագրին մէջ կայ, յաւելեալ ուժեր պէտք ունենք։ Նոյնիսկ երիտասարդներէն պատահեցաւ, որ մեր Գրիգորը, մեր Հայկական աշխարհի լուրերու երկու տարուան պատրաստող, ներկայացող մեկնեցաւ։ Եւ հիմա հարց ունենք նաեւ զինք փոխարինողի մասին։ Ասենք տեւական արիւնահոսութիւն եկաւ, բայց միշտ նոր արիւն կը փորձենք ներարկել, նորը տալ, նորը տալ, կը սորվեցնենք, կը սորվեցնենք, ուժերը կը պատրաստենք, կ'երթանք, արեւմուտք կ'երթանք։ Մնաց չենք զղջար ատոր համար, բայց հոն գոնէ այս մէկն ալ կոչի, այս մէկն ալ կոչի ճամբով։ Այս ալ պէտք է, այսինքն, Վանաձորը դպրոցի պէս մատակարարէ որ այսօր մարդոց, մէկ հատ, եթէ յիշենք, վերջին, կ'ըսեմ, հինգ-վեց տարին քանի հոգի գացին եւ այսօր ուր են, ինչ կ'ընեն, ներդրում ունին։ Չենք կրնար մարդոց, բայց իսկապէս, մեզի լսողներն ալ այսպես, արժէ նաեւ իրենք դիմեն մեզի, մենք որովհետեւ բոլորին հասանելի չենք, չենք կրնար հասնել, ըսել որ անոնք, որոնք ունին նախ DJ-ություն, էդիթի պարագային, DJ-ինգ, ձայնի հաղորդավար, ամեն ինչ։ Եկէք, դուք ալ կը փորձէք, մենք ալ կը փորձենք, մենք պատրաստ ենք, Հուրին, ես, բոլորս միասնաբար աշխատելու անոր համար, եկէք, մեր դուռերնին զարնէք, գիտեմ որ մեր տնօրէնին դուռն ալ միշտ բաց է, սրտաբաց կ'ընդունի։ Literally, ասեմ, բառացի։ Բառացի, այո, բառացի միշտ բաց է դուռը։ Այո, այո։ Այսինքն, այն միտքը, որ ազգային գործը հաճելի չէ, ճիշտ չէ, ճիշտ, սխալ է ատիկա, որովհետեւ այսօրուան ազգային գործը մենք կհաշտեցնենք, որ կհամապատասխանեցնենք, որ օրուան չափանիշներուն, երբ որ արդիականութեան հետ քայլ կը պահենք, երբ որ ամենաաւանդական ֆեդայիին մասին, ենթադրենք, ինչ ասեմ, Գևորգ Չավուշի Գևորգ Չավուշի մասին ռիլով կը ներկայացնենք, նոր ձեւով կը ներկայացնենք, այն կամ Վանայ Ձայնի ջինգլը AI-ով կը ներկայացնենք, այսօր կրնանք յայտարարել, յայտարարած է, գիտեն չէ, այս գեղեցիկ ջինգլները որ կը լսեք, մարդ չէ որ երգած է, մարդ չէ որ նուագած է, գործիքը նուագած է, AI-ն է որ պատրաստած է, եւ գալիքին նաեւ AI ծրագիրները, ինչ դիմած ենք Հայկազեանի AI-ի մասնագէտներուն, որպեսզի նաեւ կարգ մը այլ ծրագիրներ ունին գետերնին, AI-ով հանդէս, աշխարհը հոն կ'երթայ։ Այո։ Եթէ չկարենանք քայլ պահել, կը մնանք ետքայլի մէջ, կը նահանջենք, շատ շուտ կ'իյնանք, կը կորսնցնենք մեր ժողովուրդը, մեր կողքին չըլլայ, մանաւանդ երիտասարդութիւնը։ Այո։ Քանի ունկնդիրներու, մեր, այսինքն, նպատակի մասին նաեւ անդրադարձաք, մեր ձայնի հաղորդավարը Անթոնին, որ վերջերս, այսինքն, երիտասարդներու խումբին մէջն է, նոր 1 տարեկան եղաւ Վանաձայն։ Եղաւ 1 տարեկան։ 1 տարեկան եղաւ Վանաձայն։ Եղար։ 1 տարեկան 2 ամիս։ 1 տարեկան 2 ամիս։ Այսպէս, տարուան ընթացքին, երբ որ կը խօսիս, կը հարցնես կարծիքը Վանաձայնի մասին, ինքն ալ ըսաւ, որ միսնը դպրոց, դպրոց բառը, շատ բան կը սորվին։ Չէ՞, մենք ալ սորվեցանք, բոլորս ալ կը սորվինք։ Կը կարծեմ, որ Վանաձայնի յաջողութեան գաղտնիքներէն մէկը նաեւ այն է, որ մենք կը հաւատանք մեր առաքելութեան։ Եթէ չհաւատանք առաքելութեան, մենք չենք յաջողի, իւրաքանչիւրս անհատաբար։ Նաեւ մենք չմոռնանք, որ այս ռադիոկայանը կը պատկանի Հայ Հեղափոխական Դաշնակցութեան։ Այսինքն, ասիկա մենք իբրեւ օրգան, ձայնասփիւռի կայան, Հայ Հեղափոխական Դաշնակցութեան նոր ծրագիրներուն, քաղաքականութեան, ինչ որ մեզի նաեւ ազգային գիտակցութիւն, պարտականութիւն, ինչ որ տրուած է մեզի, մենք մեր կարելին կ'ընենք, որպեսզի իրականացնենք։ Ըստ ձեզի ո՞ւր է Վանաձայնի յաջողութեան գաղտնիքը, ինչպէ՞ս կրնանք, պահելը դժուարացաւ։ Անշուշտ, արժէքներու դպրոցը, եւ այսօր արժէքները ամբողջ աշխարհի մէջ, եւ նաեւ հայ իրականութեան մէջ անկումի մէջ են։ Մենք այսօր կը տեսնենք կեղծ արժէքներ ամէն տեղ, կեղծ պատարագ տեսանք, ուր մնաց կեղծ արժէքները, ամէն տեղ կեղծ օգտատէրեր, կեղծ account-ներ, ողողած են, կեղծիքի մէջ կ'ապրինք այսօր։ Եւ այս ամբողջ կեղծիքին մէջ, կեղծ մշակոյթ, կեղծ երգ, առանց հոգի, ոչ հարազատ, ոչ ճիշդ, այս ամբողջ մթնոլորտին մէջ արժէք բերելը, սկսեալ տարեհացէն։ Այսօր մեր ունկնդիրները միայն մէկը գիտցաւ տարեհացի մասին։ Մենք ալ չէինք գիտեր, անկեղծօրէն ըսեմ։ Մենք ալ սորվեցանք, երբ որ սկսանք պեղել աւանդութիւններու աշխարհը։ Սկսեալ տարեհացէն մինչեւ ազգային ամենէն բան երգը որ կայ, «Երդնենք թէ այս նոր տարին, վերջ տալ հայի ցաւերին», եւ մեր աշխատակիցներէն Ներսէսը երկար բառակոթուած ալ գրած էր, ինչ լաւ գնահատական խօսք ալ փոխանցեցինք իրեն։ Աս է, արժէք գտնել այս ընդհանուրին մէջ դիւրին աշխատանք չէ։ Ատ է որ Վանաձայնը կը փոխանցէ, որովհետեւ ինչպէս որ Հուրին ըսաւ, վերջին հաշուով մենք անձնական ռադիոկայան չենք։ Մենք շահակցական ընկերութիւն չենք։ Մենք Հայ Հեղափոխական Դաշնակցութեան Լիբանանի Կեդրոնական Կոմիտէի ռադիոկայանն ենք։ Հետեւաբար այն բոլոր արժէքները, որոնք Դաշնակցութեանն են, այն բոլոր արժէքները, որոնք ազգային արժէքներ ունեն, մենք ատոր դրօշակակիրը եղած ենք եւ պիտի մնանք։ Մարդ Արցախը չի յիշեր, բայց Վանաձայնը ամէն երկուշաբթի Արցախի յայտագիր ունի, Արցախի երգերը գրեթէ ամէնօրեայ դրութեամբ կ'անցնէ Արցախի մասին, ամէն առիթի կը խօսի, դրօշակը, ամէն տեղ, այո։ Պիտի խօսի։ Ազգային հեղափոխական երգերը կրնան ոմանց համար ժամանակը վրէպ թուիլ, բայց մենք ամէն օր կը ներկայացնենք եւ լաւագոյն ժամերուն կը ներկայացնենք։ Ազգային տարբեր դէմքեր, անցեալի դէմքեր, ներկայի դէմքեր, որոնք կրնան ամէն մարդու չհետաքրքրել, բայց մենք կը ներկայացնենք մեր պարտականութիւնը, որովհետեւ մեր տեսակը պահելու միակ ձեւն է։ Մենք այդ կռիւը ունենք այսօր, մեր տեսակը պահելու, եթէ մենք ալ այդ զէնքը վար առնենք, Դաշնակցութեան զինանշանին վրայ երեք նշան կայ, չէ՞։ Սուրը, պահը, գրիչը։ Վանաձայնը, բանն է, գրիչն է, փետուրն է։ Զէնքերէն մէկն է, որ այս կուսակցութեան տրամադրութեան տակ դրուած է, եւ որքան շատ ըլլան այդ զէնքը գործածողները, որքան լաւ գործածեն, որքան ճիշդ գործածեն, տեղին գործածեն, աւելի ազդու կրնան ըլլալ։ Միշտ չէ, որ պայքարը կռիւով եղած է, զէնքով եղած է։ Մեր պատմութեան մէջ նայեցէք, շատ հանգրուաններ եղած են, եւ միշտ մշակոյթը պատրաստած է մեր զարթոնքը, միշտ այդպէս եղած է։ Այսինքն, եթէ 15-րդ դարու մշակոյթը չըլլար, մեր հայկական յեղափոխութիւնը չըլլար։ Եթէ 65-էն մինչեւ 75 երկարող մեր սփիւռքեան մշակոյթը, վերազարթոնքը չըլլար, մենք այս զինեալ պայքարի հանգրուանը չէինք ունենար։ Եթէ հայաստանեան մշակոյթը չըլլար կամ վերածնունդը չըլլար նախա-արցախեան, չէր ըլլար արցախեան պոռթկումը։ Մենք այդ հաստատութիւններէն մէկն ենք, կեդրոններէն մէկն ենք, որ այդ աշխատանքին լծուած ենք, այդ վերածնունդի, այդ մշակութային արթնացումի մղելու ժողովուրդը, առ ի պատրաստութիւն մեր մեծ կռիւին, որ գալիքին է։ Այսինքն, պատերազմէն պատերազմ խաղաղութեան միջոց է, այս խաղաղութիւնը, որ գանք, մենք հաւատացած ենք, որ աչուր պատերազմի պատրաստութեան համար է։ Պատերազմ Արցախին համար, պատերազմ ոչ անպատճառ կռիւով, զէնքով չէ, վերատիրացման համար, Արցախի յիշողութիւնը պահելու համար, մեր հողերու վերադարձի յիշողութիւնը պահելու, մեր բռնաբարուած բոլոր իրաւունքներու յիշողութիւնը պահելու համար։ Եւ այսօր, քանի Ամանոր է, նաեւ պահելու համար, ազատագրելու համար Բաքուի եւ Երեւանի մէջ գտնուող մեր բոլոր բանտարկեալները, ըլլայ մեր ռազմագերիները, որոնց կարգին է մեր Հոյտաբյուրոյի անդամ ընկեր Դաւիթ Իշխանեանը, ըլլայ մեր չորս սրբազանները, որոնք Երեւանի մէջ են, ըլլայ մեր աւելի քան 40 քաղաքական բանտարկեալները, այս բոլորը պէտք է բանտերէն դուրս ելլեն, որպէսզի իսկապէս մեր նոր տարին ըլլայ իրաւ նոր տարի, ուրախ նոր տարի, զուարթ նոր տարի։ Շատ լաւ։ Պիտի փակենք մաղթանքներով, կենաց մըն ալ պիտի խմենք։ Ի՞նչ պիտի մաղթէք, ընկեր։ Պիտի մաղթեմ, որ այս տօնական օրերը, նոր տարին եւ Սուրբ Ծնունդը միայն տօնախմբութեան առիթներ չըլլան, այլ բոլորիս մէջ վերածնի յոյսը եւ վերածնունդը։ Յոյսով եւ վերածնունդով թող առիթ ըլլան յոյսի եւ վերածնունդի։ Անոնք, որոնք յուսախաբ են, անոնք, որոնք յուսահատած են, յուսաբեկ են, աշխարհը միայն սեւ կը տեսնեն, այդպէս չէ աշխարհը։ Աշխարհը միշտ ալ անցած է, նաեւ հայ աշխարհը մանաւանդ, սեւ հանգրուանները, բայց եղած են մարդիկ, յոյս տեսած են, յոյս ստեղծած են, յոյս իրենց մէջ գտած են եւ յոյսով նետուած են աշխատանքի, ձեռքը ծալելով եւ խաւարը անիծելով տեղ չենք հասնի։ Առաջինը՝ յոյսով լեցուինք, երկրորդը՝ վերածնունդով, այսինքն՝ պիտի ելլենք այս կացութենէն, հոն ուր որ ենք հաճելի տեղ չէ, ճիշդ տեղը չէ, մեր տեղը չէ, բայց ելլելու համար բոլորս ընելիք ունինք, մշակոյթով, երգով, յայտագրով, խօսքով, նկարով, ռիլով, չեմ գիտեր, ամէն միջոցներով։ Թող այս տօնական օրերէն անդին յուսանք, մաղթենք, որ 2026-ը ըլլայ յոյսի եւ վերածնունդի մը առիթ, Վանայ Ձայն-ի ունկնդիրներուն համար ընդհանրապէս եւ աշխարհի հայութեան համար մասնաւորապէս։ Ձեր կենաց։ Խնդրեմ, ձեր կենաց։ Եւ կենաց։ Այո։ Վարձքը կատար բոլորին։ Բոլորին վարձքը կատար։ Մենք ալ անշուշտ Վանայ Ձայն-ի մեր պաշտօնակիցներուս ընտանիքին անունով մենք ալ ձեզի ամէն բանի առաջ առողջութիւն պիտի մաղթենք, համբերութիւն, ծով համբերութիւն ձեզի, ընկեր Վիգէն, որպէսզի դուք ալ կարենաք շարունակել, դուք ալ, ձերն ալ առաքելութիւն է, մենք ինչպէս առաքելութիւն ենք, դուք, ձերն ալ առաքելութիւն է, եւ անշուշտ յաջողութիւն ձեզի, ձեր ընտանիքին, լաւագոյն բարեմաղթութիւն։ Խնդրեմ, յաջողութիւն Վանայ Ձայն-ի մեծ ընտանիքի բոլոր անդամներուն, մէկ առ մէկ։ Հոս եւ դուրսը։ Հոս եւ դուրսը, ներկայ եւ նախկիններուն ալ, ինչու չէ։ Երեւցող եւ չերեւցող, անոնք, որոնք կամերաներու առջեւ են եւ անոնք, որոնք կ'աշխատին, ձայնահաղորդավարները, թեքնիկ մասնագէտները, ծանուցումի պատասխանատու բաժինը, վարչական բաժինը, անտեններով, գործիքներով զբաղողները, այսինքն սեւ աշխատանքի բաժին մը կայ, որ մարդիկ չեն տեսներ, այս բոլորի համագումարն է, այս բոլոր ընդհանուր հաւաքական ճիգին արդիւնքն է մեր տուածը։ Շնորհակալութիւն։ Վանայ Ձայն-ի տնօրէնն էր, սիրելիներ, մեր զրուցակից, ընկեր Վիգէն Աւագեանը։ Քանի մը վայրկեան ծանուցումի դադար պիտի առնենք։ Մենք մինչեւ 2-ին Վանայ Ձայն-ի ստուդիոներէն ներս կը հիւրընկալենք ՀՅԴ Լիբանանի Կեդրոնական կոմիտէի ներկայացուցիչ ընկեր Ալպեր Պալապանեանը։ Եւ անկէ ետք է, որ, սիրելիներ, կ'անդրադառնանք մեր նուէրներուն, պաշտօնական բաժինը կը վերջանայ, կ'անդրադառնանք նուէրներուն ու մեր նուիրատու հաստատութիւնը, եւ ես եւ Վարդանը առանձին մենք մեր ցտեսութիւնը եւ մաղթանքները կ'ընենք ձեզի։